tak kok thaisa sana thangke ani borok rong no ano joli jangna tongo but ang haibano sashi nei जों आगेनि कल्चर आगेनि जे जोंनि संस्कार दङ जत पक्ते दङ बाट जों कायसा कल्चर नखे ताक रमिना रगजाक सुवाक नंलाय माने ताक पान्दानि सीजन चलि दङ पान्दा रग थांका हिंके अक्रा साक्रा रंग रेस्पेक्ट रदे रिया सायमिया सुवाके हायनो जागा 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 नंलाय फेगलाय बुलायलाय जाग रिरा कितिक लाय जाग चहय लाय जाग बॉक्स हायनो DJ box salok lai masalai jak swak kefengmang para rong ni panda rok bo tabang no sarai besate age jeno jeng khesibung slaiman sasi nukjak o sarai rok si swak botol tuyui kuna asuk laijak o chusui yong omhai okra sakra rong no khe brok osrai rong no nugui lasi jang mansi hai kuna rok mane kuna ja kaisa asuk pai from mai sawi kisa okhori thamanai omamang siru tu osrai rong no mo haisrai rong no asuk usringkhol bu parani bu dofani oborok nai manaisa okra sakra rokom te heke nai manai bro nole maide sakha saya sungnai chikri o kaijak drop roksi uf dang bai forte jak gamsa kante jak longi kante jak khe phailai swak teilai pheklai borok si kok banglai borok si okra sakra no yasi sursuri phurungnai je jatini ba je gushtini okra rok kusurong ni buskango mokol khiklai bokrok tola khlai lamar kate ma thango o jati ba o gusti komonani brongno koi romina rakmaya जों omhai digiono thangai tongo chini bosarok tono nukhe tam sorongnai bo sibini okra sakra bai amte heke kok sa chongbo babai amte heke no kok sanai hinke omo tam ong sudu nungbaiya tini ang nogo ani buma bufabai haya behave khlayo ব্যবহার khayo omo in future thangai fataro thangai bo ang buibai bo same khlaine o ano Facebook rogo comment khaine boro rok sitra kok sane chini boro rok ang buini dofani boro ron nugya ko ana asuk kok sitra suinai kok bangjak o roman script no tui bo boro rok ma kok bangjak buini dofani boro rok kintu matcha bo kok sitra saya ko kaham ma sai tong ang khlai jagya kok kaham kok sitra sajagya ko brok bai masabu kok sitra saya ko kutukha obokhlaika kintu jotoni kaisa tam hino mano shalinta hino kaisa bodrota misokjak kogo omotong ar je ano comment khaine ani borok bosarok ani dofani ani borok bosarok ni ichhapano shalinta himani porda himani koroi kok samani jaga bo naithok mong tongo kok sitra use khaina nangya bole जों केउनो कुनो किछु सानाय हिंके कक सित्रा use khai sana nanga diba केउनो कुनो किछु बुझि रनान bai kok sitra use khaina nangya kok kahama khaino saman jewo kok sitra use khaina nangya जों omo chini nongni hoite srenggo जों uko panda sobo thangai nukha hinke nungnai okra rok kongjak o gana o swag nung paisi phekbai tongjak broba kongjak mokol obo khaijak tola khlaijak mai khopsa sawine kuno rokom mokhori hinke waisu ke yong bria kon bai asola hinke ani bai buria kon bai asola hinke nana buri rok bai asoka hinke brok saw oma panda rok thana lasi mani o srai rok si ha gapsa kante jak dangbai forte jak ke brok si suang nangnai de uf brok si dai pheng no paijak o okra sakra le bosta bowinai jaga kaisa kukruk kahama ke asuk paijak okra sakra si phek jak ya osrai rok le phek pai haini ulta pulta kok salai dai obo khainai kok banglai sinai orono panda hinke tongna sana sitai jaga kari hai tongna rengya rok chini borok bosarok tongna rengleya hanai o ani yong broi nana buri brok sala hinke angma wan chobota ish tamo ongte tongka जों baba koni somoyo tam nukha okra sakra rok sakang pila brongno soak hindi mui hindi saroi phegre khanroi je khebano saroi mairok opung roi erpore nogor hopekle brok de nungno जों chok khasa nanani brok de nungno oma angtak para rogo thangka ge imo hai para bo nugo boroi roksi suang nungpai mosalai mani o hamjuk hinjangnai roksi tai bakra juk bolasilia obo bolasilia are kaisa somaj ni bo to tongbli kaisa dofa hanai tongo kaisa tam hanai chini jatini সংস্কার hani bo tongo haino yak romlai suak kefe ekbari rok kaham ke bosamaya suja khese bosamaya hamjuk rok brok parani brok sima salai jak box thepa laijak sirik laijak hinke o parani সংস্কার মানে বিয়াং থানাই কাইসা পারা তৈনাই কাইসা
गोबां पारा मिलौनो कायसा दफाङो नाबले tak para jaga si mahai situation hamjog rok si bai se bathroom paija o bakra ke lasi mani si nong ni si okhl mali ate o ba hamjog rok no nugui busla rok no nugui lasi mani tai nong ni okhrani moto kri khata borok si haine o buai jog rongjang nai ne bo yag romai masalai jak buai jala hannai bai bo yag romai masalai jak hinke tamong sinai ahai ke no masalai jak party khailai jak hai ongte ke tai masani bosai bai tai masani bihik khallai jak asasana tong syuti prasarok tai kerika wana masingsa je bastop tabok jini jeti prasaroni bastop belai lachi masingsa ang ma sawi tong angani dofana hamjago ani borok rok masaya maningya tongmani nukhainke tongani tanani sukri hayongo ang jekono borok ni kosto nukhainke kosto ongtago motak ani borok ongtu buni borok ongtu jekono borok ongtu ang kosto nukhainke kosto nangjago saimani ang tamni omti omo kaham de hincinai chaya de sasinai saimania but omo tabok hindi kok sanai phano ongtu bangla kok sanai phano ongtu kok borok kok sanai phano ongtu tamkeu kok borok kok sanai rok baikhe o dilka rishta hnya diba omota jeng I situation dono change khaimalia hinke chini upcoming generation chini future danger zone tongo ekdom jeng tak red alert high alert hnya de high alert tongo bosabotino bethake ma phrangnai kahamke ma phrangnai and jeng je borok okra rok bura mane tam hinnai kaijang mani pore je age of phayo kaisa responsibility phayo o age ni borok rok ni jeno সংযত খেমা তিনাই নিজেনো কন্ট্রোল খেমা তিনাই বু জায়গা जों বাহাইকে মা তং থাই অমো जों মা रोंनाय যত জায়গা হাইনে রি বারা কানে মসামায়াবলে যত জায়গা হাইনে সোয়াক ফেগি অবख्लायमायाबले যতনি কাইসা জায়গা দङ যে জায়গাও যেহাই मोजांमा অরনো অমতে হেকে মা দङ আশা খাयो আনি বড় রংনা আং তাক যে কক সানাनै নাই দङ যে কক সানাनै মুজুগো আনি খানি কক ননরক বুজি মান খানা হানে তিনি ni bagai asung next time taibo katal topic tin rok bai kok sanai जों borok omo जों koi pogya hingke kaham borok ni সভ্যতা tongo culture tongo o bisingono khajagai ma tongo okra sakra rokno borom rena nango omo middle age bo ma pokla chrai rokno to masima phrangnai chrai rok pokte tongo mane rokno omo rok chini hoite se srungnai जों ख्लायानि रोंया अनबाय चिनि बसारक रोंया जों चिनि अकरा चाकरा रंनो बरम रोंया अनबाय चिनि बसारक अमरक सोंया आंगै दंगो ताक जों जेनारेशन न दुसु अम जेनारेशन नि दुसिया अम चिनि दुसि जों सगां पिला नि जनो मा सुद्रायनाय जे बुमा बुफा मा फाहिनजांनाय इंक्लूडिंग मी आंबो नि जनो मा सुद्रायनाय आं जदि केबो चाया बिहेव खालाय दंग्ला आंबो नाकार मुं सानैनाय आंबो मा कंनाय मेबी आनि थिंकिंग रक बेराय ओल्ड दंनाय बाट ओ ओल्ड थिंकिंग ननु new generation ni bisingo matanai jodi chini dofano rakhe khawina rangnai hinge